En plezir pour zwenn nou pour nou bilten spor. Bonswar. Nou konmans avek bann size nasyonal. Dan foutbol, aksyon Absa Premier League ti kontinyen Sanmdi avek match enportan ant Côte d'Or ek Saint Louis dan Stad Amitié Praslin. Dan en match ase balanse, sete Saint Louis ki ti sorti viktorye, kot la zot pou zis kapab pase devan zot oponan par en sel gol dan sa ki ti en performans disiplinen e determinen. Depi lo komansman, toulede lekip ti klerman montre zot lentansyon. Côte d'Or, ki an se moman parmi bann favori pour ranport tit lig, ti konsyan ki en viktwar ti pou fer zot ferm lekar par selman 1 pwen avek leaders Foresters. Par kont, Saint Louis zot, 3 pwen ti pou soulaz zot anba lo dezyenm bout klasman. Menm si i pa ti enn zot meyer performans, me Côte d'Or an oranz ti paret konfidan. Zot midfield ti travay vreman dir pour kree bann sans, antretan ki zot latak ti seye pour kas laliny defans Saint Louis. Saint Louis de lot kote ti reste organize e pasyante. Zot ti konsantre lo gard en defans konpakt, anmenmtan rod fason pour eksplwat lespas lo bann kontatak. Zot stratezi ti konmans pey fre anmezir ki zot ti gradyelman antre dan match. Malgre plizyer lesey sorti kot toulede lekip, bann sans kler lo gol ti limite boner dan sa match. Batay ti konsantre for dan milye laplenn, avek okenn ant le de ki pa ti oule sede. Pwen tournan sa match ti vin dan 38yenm minit, Saint Louis i reisi penetre defans Côte d'Or, e la defanser Laurent Lesperance ti napa swa me pour met boul corner. E lo corner ki ti swiv, leve par Imra, Hassina pa fer okenn fot letan boul i prezant lo son latet, son header pour kalmeman bat Neddy Lesperance dan gol Côte d'Or e met Saint Louis en gol devan dan sa match. Sa gol ti baskil sa match dan faver Saint Louis, letan zot antre dan vestyer avek lavans 1-0. Dan dezyenm lanmwatye, Côte d'Or ti double zefor, kot la zot ti pouse a la resers sa gol egalizasyon, zot ti ogmant presyon, bouz boul vitman e esey ekspoz defans Saint Louis, zis parey isi, kaptenn Gervais Waive i fer zoli save pour anpes Shakim Telemaque score. Saint Louis ti reste solid, zot defans ti reste disiplinen, kot la zot pou repous bann latak Côte d'Or. A sak fwa ki Côte d'Or ti paret danzere, zot defans ek goalkeeper ti vitman entervenir e gard zot pti lavantaz entak. Anmezir ki match ti progrese, Côte d'Or ti kontinyen pouse pour sa gol egalizasyon, me Saint Louis ti reste kalm e zer sa match byen dan bann dernyen minit. Souflet final ti konfirm viktwar 1-0 pour Saint Louis, ki asir tou le 3 pwen avek sa sel gol Hassina. Sa viktwar in fer zot mont setyenm lo 16 pwen, tandis ki Côte d'Or, sa draw i gard zot touzour dezyenm lo 26 pwen. Nou lapros sa ki nou ozordi, se nou mye pour nou ganny 3 pwen. Nou sitiasyon kot nou ti ete aktyelman lo latab, se vreman difisil. E mon krwar bann zenn lager, nou ti pran en gol boner, e nou kapab defann sa gol ziska lafen match. En match ki nou sipoze gannyen, e malere nou perdi. E sa pour lekip en rezilta koumsa. Pour sa, sa zefor ki nou pe fer, at least pour nou kapab catch up, pour nou defann Lakoup Lig. Perdi 3 pwen avek Saint Louis isi home. Dezapwente, totalman dezapwente avek rezilta. Menm avek performans lekip an zeneral osi, pa tro bon. Dezyenm haf nou seye atake, me selman still nou pa'n ganny sa gol. I fer nou lavi difisil. E pour bann match foutbol 11 kont 11 ki pou annan demen, i annan match Championship ki pou zwe lo Stad Linite ant Rovers ek PLMS. Sa match pou konmans 6 er edmi. Apre i annan match League One, sa enn li pou zwe lo Stad Popiler, i pou ant Rangers ek Mavericks. Li osi i pou konmanse 6 er edmi. E demen pou osi annan aksyon lo Beach Soccer Arena. I annan de match. Premye pou konmans 6 er kot Equator pou zwe kont Beach Boys. Apre lot i ekspekte swiv apre 7 er kar kot Victoria City, li i pou zwe kont Glacis. Nou vwar golf aprezan, se Jerry Jean-Baptiste ki venker 50yenm edisyon Absa McQueen Medal. Sa zwer ti bat Axel Andrade pour ranport sa tit. Zot ti resevwar zot pri avek Direkter Zeneral pour Labank Absa, Nazim Mahmood, e Minis pour Lazenes ek Spor, Karl Zibert. Apre, Jean-Baptiste ti osi ranport konpetisyon Absa Mug pour mwan Mars, rezilta ki ti'n baze lo sa menm tournwa organize Sanmdi pase. Anviron 42 zwer ti dan sa konpetisyon Absa wikenn pase. Parmi bann zwer ti pe zwe pour Absa Mug pour mwan Mars e bann venker Absa Mug sa dernyen 12 mwan, zot ti pe compete pour McQueen Medals ki sa lannen i son 50yenm edisyon. Bann golfer ti'n ganny divize dan bann group trwa. Parmi bann favori pour vin dan sa tournwa ti Godfrey Andrade, Jerry Jean-Baptiste, Jamie Esther, zis pour nonm de. Axel Andrade ti reisi skor 37 lo front nine dan sa konpetisyon en zournen. Godfrey Andrade ti osi donn en bon performans kot i ti sorti avek 34 lo front nine. Alafen, Jerry Jean-Baptiste, ki touzour enn bann favori dan bann konpetisyon parey, ti donn en tre bon performans e apre zwe lo 18 trou, front nine ek back nine, se Jerry Jean-Baptiste ki ti ranport pri pli enportan, Absa McQueen Medal. La, Labank Absa Sesel ti pe selebre 50 an lorganizasyon sa konpetisyon ki ti konmanse an 1975. Jean-Baptiste avek en net 67 ti'n reisi bat Axel Andrade pour sa meday avek de shot an mwens, e Axel son net final ti 69, menm kantite ki Femi Kasmayer ek Peter Monchery ki ti trwazyenm e katriyenm respektivman. Jean-Baptiste ti osi ranport pri Absa Mug pour mwan Mars, kot la i fini par devan Godfrey Andrade avek sa menm net 67. Andrade ti zis enn an plis lo 68 e Axel Andrade ti lo 69 dan trwazyenm pozisyon. De viktwar, konmsi ou pe tap de zwazo ek en sel ros. Well, mon kapab dir, golf li menm, bon, premyerman, it's all about practicing. Mwan dimoun ki disiplinen about my sport, so mon practice toulezour, tou dimoun i konnen. So mon kit en nivo ase vreman o, mon kapab performe a sak fwa ki annan konpetisyon. Mon pa zanmen pran en konpetisyon konman en simple event. Tou event mon anvi gannyen. So mon vin avek lespri gannyen toulezour. Me pa toulezour ou kapab gannyen, me pour gannyen i mon standar. So this is rezon akoz ki mon ganny toulede an menm tan. So it's all about practicing. Petet la ki ou prosen letap la, ou pe mazinen la? Well, mon prosen letap, ki ou a dir, i napa nanryen pour fer avek kontinyen, I mean, konpetisyon dan golf, me mon letap se ki mon anvi ki plis zenn i take up golf. Fodre pa ki bann zenn la deor i krwar pour dir, mon Jerry, mon zwe golf, i en sport ki zis en serten nonm dimoun ki zwe, me mon anvi pas en mesaz pour bann zenn isi Sesel ki golf i annan en laport ouver pour tou bann zenn. E mwan en dimoun ki pou siport tou zenn ki anvi konmans zwe golf dan sa domenn. Mon pou dedye tou mon letan, mon want so much dan golf, mon annan sitan leksperyans pour partaz ek zot. So, vin enn, vin an nonbre, mon pare pour share mon leksperyans ek zot. Mon satisfe. Letan ti en pe divan, ti en pe divan deor ozordi. So, premye tour mon struggle en pe. Apre, dezyenm letour, mon tenir, mon kapab fer li. Konpetisyon mannyer ti ete, teren mannyer ti ete? Teren ti oke li. E mon'n tour li live pandan 50 an. Oke, akoz mon ti annan laz 10 an, mon ti frekant golf konman kadi. Mon ganny 60 an la lannen. Oke? E mon'n kadi pandan 10 an, apre mon konmans zwe golf 83. Wi. E mon'n zwe match medal, mon'n gannyen, mon'n oz, mon'n la. E mon trouv li konman bon sipor, en bon keksoz ki APSA pe fer, ti Barclays avan, la in vin APSA, which is very good. E pour zwe ozordi, wi, annan de defayans mon'n fer, be selman mon apresye mon skor. Wi. Lo kote bann lezot pri endividyel ki ti ganny ranporte kot sa konpetisyon APSA, Alex Ellenberger ti meyer scorer lo front nine avek en net 32, e Tyrone Ambrosi ti osi skor 32 lo back nine. Pri nearest to the pin ti al pour William Widener lo trwazyenm tour, Longest drive ti ranporte par Adrian Andrade ki ti fer lo 14yenm trou, e osi en lot pri nearest to the pin lo 16yenm trou, sa enn pri ti ranporte par Moses Raguin. Pour fini sa konpetisyon, Direkter Zeneral Absa Bank Seychelles, Nazim Mahmood, ansanm avek Minis pour Spor, Tracey Bell, ek kaptenn dan golf, Michael Lavie, ti fer en toast pour mark sa 50 an ki Absa pe sponsor sa konpetisyon McQueen Medal. Nou lot size nasyonal i konsern siklizm. Lohan Fines i fini venker dan lakours bisiklet ki ti deroule yer Dimans. Sa ti en distans 44 kilomet ki ti konmanse Stad Linite. I fini sa parkour dan 1 erdtan 36 minit 38 segonn. En dizenn kadet ti partisip dan sa lakours organize par L'Union Cycliste des Seychelles. Sa group zenn siklis, seleksyon kadet, ti demar lakours ansanm avek bann senior. Noah Gilly, Liam Clermont, Emmanuel Banane, Shaki Bastille, Lohan Fines e Kimani Amor, zot ti pou fer lakours pli kourt. Group ti touzour ansanm ziska lo highway. Shaki Bastille e Kimani Amor i pran lavans. Zot ti antet lakours. Fines ti swiv deryer ziska Pointe Larue. Lohan i pas devan zot, se li ki ariv kot viraz Anse Royale avan. Amor avek Bastille pa ti lwen deryer, swivi par Noah Gilly, Clermont ek Banane. Lo ter Katiolo, sa trwa siklis i rezwenn kanmarad. La zot ralanti pour bwar en pe delo. Deswit zot kontinyen pedale an desandan. Lo highway, zot ti touzour kot a kot pe fer letour. Zot fer zot dernyen viraz lo ronpwen Providence pour termin lakours. Se Lohan Fines ki fini premye, 1 erdtan 36 minit 38 segonn. Konmansman in en pe tough, mon war mon lekor pe sorti dernyen. Selman apre, kontinyen motive, mon tenir devan avek en pti group peloton. Apre nou kontinyen roul ansanm, nou fer rele. Letan pres pour nou fini, met en latak, mon war mon lekor sorti premye. Dezyenm, Shaki Bastille. Trwazyenm, Kimani Amor. Zot fini dan menm letan, 1 erdtan 36 minit 38 segonn. Noah Gilly, li, i fini dan katriyenm pozisyon dan 1 erdtan 52 minit 16 segonn. Letan ti'n konmanse, pa ti tro fasil, be epi lo highway nou fer rele, nou fer rele, nou pran latak, epi mon kontinyen pous zefor, nou kapab sorti dezyenm. Hudson Mathieu, ki vis prezidan L'Union Cycliste des Seychelles, i koz lo performans bann kadet ek zot devlopman. Bann nouvo zenn ki pe monte, nou pe esey ankouraz zot, pe esey donn zot lekipman pour kapab dan lefitir annan lezot siklis. Me nou pe ankouraz lezot manrmay pour kapab join. Si zot ganny en pe lekipman, nou ankor pe espere. Mon war zot pe ase pe fer program, mon fer program paryaz pour zot. E mon war zot pe ase debrouye. Tou le wikenn annan konpetisyon pour manrmay, nou pe organize, konmsi pa ansanm ek senior, selman nou pe fer en pe pli kourt, akoz zot ankor 13 an, 14 an, nou pe fer en pe pli, senior fer pli long, zot fer en pe pli kourt. E vwala bann size ki'n fer nou bilten pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Orevwar.